Sebuah api yang tidak bisa dipadamkan oleh air, malah semakin marak ketika menyentuhnya. Inilah Greek Fire, senjata mematikan dari Kekaisaran Bizantium yang hingga kini rahasia pembuatannya masih tersembunyi dalam sejarah. Diciptakan sekitar tahun 671, Greek Fire digunakan untuk pertama kalinya saat Bizantium dikepung armada Arab satu semprotan dari kapal Bizantium dan lautan berubah menjadi neraka. Api menyambar, kapal musuh terbakar, dan air tak mampu memadamkan nyala itu. Beberapa ahli menduga campurannya melibatkan minyak bumi, resin, sulfur, bahkan batu kapur yang bereaksi dengan air. Tapi tak satu pun catatan resmi menyebut resep aslinya, karena pembuatannya disimpan sebagai rahasia negara tingkat tinggi. Selama ratusan tahun, Greek Fire menjadi alasan utama mengapa Konstantinopel tidak pernah jatuh ke tangan musuh. Tapi setelah Kekaisaran Bizantium runtuh, rahasia itu pun ikut hilang, meninggalkan dunia dengan pertanyaan yang belum terjawab: "Bagaimana sebenarnya cara kerja api dari neraka ini?"